Lamun te bersyukur, langsung teromboq ruen nikmat nike. Laguq lamun te kufur, ndeq te langsung teazab. Ndeqne langsung turun siksa nike. Ndeq te langsung teazab. Kembeq? Tebeng tejeda waktu untuk taubat. Niki bukti napi? Li'anna rahmatallahi sabaqa ghadbah, basen beliau. Sengaq kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melampaui nyambut Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan niki, dikatakanlah kepada Nabi, "Wahai Nabi, inilah surga, silahkan masuk. Malaikat sudah menyambut." Tesuruq tame, silaq de tame. Suruq tame Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surga sudah dibuka. Tapi apa kata beliau? Mbe umat? Termasuk tempat paling berbahaya, tempat yang bisa mendatangkan laknat Allah lamun te bejorak-jorak nyangke ibadah. Terutama ibadah sembahyang. Ndaq bae nyangke bejorak-jorak nyangke sembahyang je. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh muliakan, hormati, salah seorang selaku pendiri dari Majelis Madrasah Yayasan Pondok Pesantren, tempat tiang pelungguh duduk mangkinan niki, seseorang yang meskipun mangkinan niki mata kita tidak bisa menatap beliau secara langsung, tak bisa tangan kita untuk menyalami beliau, tak ada beliau di tengah-tengah kita, lantaran beliau kini tengah berjuang untuk agama niki melalui pondok pesantren ini dengan berada di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah, menurut info maraq nike. Yang sama-sama kita doakan, mudah-mudahan ibadah umrah maupun haji yang beliau jalani, Allah nilai, Allah berikan predikat mabrur, mabrurah, makbul, makbulah. Amin ya rabbal alamin. Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Jailani, Lc. Yang kita doakan pula semoga panjang umur beliau, langkah perjuangan beliau membimbing kita, membimbing umat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan, dan segala macam hal yang bisa mematahkan perjuangan ini, semoga Allah hentikan perbuatan mereka. Amin ya rabbal alamin. Dewan Asatiz maupun ustazat, segenap pengasuh, sehingga alhamdulillah madrasah, lembaga pendidikan yang ada di bawah naungan Yayasan Pondok ini sampai saat ini masih bisa berjalan sebagaimana harusnya, sebagaimana mestinya. Alhamdulillah, semoga juga beliau diberikan hal yang sama. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula jamaah majelis pengajian yang diadakan setiap hari, hari napi niki mangkin? Oh, Ahad. Hari Ahad di siang hari, tentunya saq aran siang, saq aran suasana maraq niki saq nyangken panas-panas. Abot sebenar ya lampaq ojok taoq niki nggih. Abot sebenar maiq doang tetindoq, penyalaq kipas atau saq bedoe AC, penyalaq AC. Kemudian bait galeng, bait simbut, ampun tindoq. Maiq atau ndeq? Maiq gati. Tetapi siapakah mereka yang kemudian mengipas selimutnya, kemudian di tengah panas terik niki, kaulun bae lampaq, Isiq lawan menentan panas saq menyengat, dia tidak peduli dengan cobaan yang begitu dahsyat, dia tetap berusaha untuk bisa berada di sini. Sesungguhnya mereka itulah yang insya Allah akan diberikan ganjaran yang istimewa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kaidah umum di dalam usul fiqh yang berbunyi, "Al-ujrah ala qadril masaqqah." Beleq kodeq pahale saq tekican pelungguh sami tergantung daripada pahit getir, nyakit saq pelungguh idap manekale gaweq ibadah nike. Pelungguh gaweq ibadah niki berupa tolabul ilmi, menuntut ilmu, menuju ke majelis niki sampai harus berpanas-panasan, bahkan melangkah kaki di jarak yang jauh. Sungguh pasti ya tekican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala saq istimewa. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana dalam manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan liyaltamisa fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sai-sai saq lampaq dalam rangka untuk nuntut ilmu, yang dia nembrung di sana untuk nuntut ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ya ante pemudah langkah naen untuk menuju ojok surga. Amin. Surga saq tiang pelungguh senamian selapuqan terinduin. Selapuqan temelet tame surga. Melet tegati. Sai saq ndeq melet tame surga? Angkat ime. Ha, tijoq kan, embe ie saq ndeq melet tame surga. Sai saq melet tame nerake? Ndeq naraq, nenten naraq saq ndeq mele surga, selapuqan te mele tame ojok surga. Mau saq ndeq mele dateng, ndeq tekanggo, terang nyangken sibuk. Ape sin sibukin mangkin mako? Nah, surga yang menjadi impian kita semuanya, surga yang menjadi impian seluruh umat manusia sedunia, surga yang di sana segala kenikmatan ada, segala kebahagiaan di sana letaknya, surga yang kita semuanya rindukan, yang kita semuanya inginkan. Kalau kita ingin dipermudah untuk masuk ke sana, berembe tentan? Nuntut ilmu maraq entan saq pelungguh gaweq mangkinan niki. Alhamdulillah. Ndeq main-main pahale. Al-Imam Ibnul Mubarak berkata, napi no unin, "La a'lam ba'dan nubuwah darajatan a'la min bahsil ilmi." Jadi bahasan beliau bahwasanya tidak ada aku tahu, ndeq ketaon entan araq derajat saq lebih tinggi setelah kenabian, ba'dan nubuwah, setelah kenabian, daripada derajat dengan saq nuntut ilmu. Artinya, bisa kita katakan nabi lah aneh derajat saq paling tinggi. Setelah nabi, siapakah yang memiliki derajat yang tinggi? Yaitu mereka yang menuntut ilmu maraq pelungguh niki. Patut te bersyukur sengaq tebeng ate saq maraq niki, ate saq leq dalem naraq taufik dan hidayah. Lamun ketika pengajian wah abot lain ndeq temele, lalo gawe kebaikan ndeq temele, hadir leq majelis maraq niki susah. Ie ate saq bahaye. Ate saq paling bahaye maraq nike. Mudah-mudahan angkaq jauq-jauq leman bedoe ate saq maraq nike. Amin ya rabbal alamin. Al-Imam Abdul Wahab As-Sa'rani bedoe karangan aran Wasiatul Mustafa. Wasiatul Mustafa nike isine nasihat-nasihat Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam tipaq Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Salah satu nasihat Nabi kepada Sayyidina Ali adalah napi, "Ya Ali," unine, "idza madha 'alal mu'minina arba'ina sabahan, arba'una sabahan, wa lam yujalisil ulama," apa dia, "qasa qalbuh." Jadi, Ali, lamun sampai liwat 40 subuh dengan mukmin, kemudian leq 40 subuh nike, 40 jelo nike, ndeq wah sama sekali dengah nasihat ulama, ndeq wah tokol bareng ulama, maka tekican qasa qalbuh. Aten jari keras. Lamun wah aten keras niki napi bahayen? Fajasura alal kabair. Ean tetep gawe saq aran dose beleq. Dose beleq saq menjadi penghalang tiang pelungguh untuk sampai ke surga. Dose beleq saq piaq tiang pelungguh harus berada di api neraka, saq apine ndeq dini pedaq, saq panasne ndaraq dengan tahan, saq terus nyale api neraka. Lamun tuah terbiase gawe dose beleq. Ngeri maraq niki. Araq dengan saq gawe dose ndeq araq susah-susah, ndaraq sedih-sedih kan. Maling kan, laguq ndeq araq be susahan biase selikin cemohan bahkan maling. Dimin mauq montor sekeq, kecemohan. Araq atau ndeq saq maraq nike? Lueq. Dimin ketideman jelo Ahad, maraq jam-jam niki ketindoqan, bareng-bareng ngase asar. Hah, asar kan ni aneh, ndeq ke mauq ngaji dong. Alhamdulillah, unin terus. Bahaya maraq niki, manakala bedoe ate saq wah ndaraq angen untuk gawe kebaikan, justru demen terus menerus gawe saq salaq. Ie saq teparan qasa qalbu, ate wah jari keras. Lamun ate wah keras terbiase gawe dose, aboten gawe hal saq solah, maka dia akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget niki, ndaraq dengan saq lebih rugi daripada dengan saq tekican ate maraq nike. Rugi gati, rugi. Angkaq patut te bersyukur mangkinan niki. Sengaq tebeng te ate saq alhamdulillah mele tegawe perbuatan niki. Harus te bersyukur. Alhamdulillah. Lamun te bersyukur, napi kemudian balasan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? "La in syakartum la azidannakum." Lamun nem bersyukur, eq keromboq nikmat ke. Ya, janji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te bersyukur, ya teromboq ruen nikmat nike. Bersyukur te tebeng teican ate saq alhamdulillah mele tetep gawe kebaikan. Insya Allah ate niki ya terus gawe kebaikan. Bersyukur te misal endah bedoe kepeng 1.000, insya Allah ya teromboq jari 2.000, 3.000, 10.000. Bersyukur te bedoe montor sekeq, insya Allah ya teromboq montor nike jari due. Bersyukur te bedoe bale sekeq, insya Allah ya tekican jari bale due. Bersyukur te bedoe senine sekeq. Berembe bapak-bapak? Insya Allah ya teromboq jari. Nah, ni sepin bapak-bapak tau. Oh, milu sepin pelungguh leq niki. Ya ampun, den bandi. Pokok te bersyukur bedoe senine sekeq ya teromboq jari due, insya Allah. Meseret dah ite. Ndeq tebani laguq. Nah, nikilah dari bersyukur. Tetapi kalau kita tidak bersyukur, kalau kita kufur terhadap nikmat yang ada, maka bagaimana nantinya? Inna azabi lasyadid. Azabku sangatlah pedih. Dia tebau kawaan saq aran nyakit sakit azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq saq menarik lamun te kaji firman Deside Allah niki. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Al-Imam As-Sawi, hasiah dari kitab Tafsir Jalalain. Nah, araq saq menarik lamun te kaji firman Allah niki melalui ilmu gramatika bahasa Arab, ilmu nahu, ilmu sorof, ilmu niki wah neh. Napi te menarik kan? "La in syakartum," jika kamu bersyukur. "La azidannakum," niscaya aku akan tambah nikmatku. Nah, jadi lamun leq ilmu nahu, in nike aranne in syartiyah. Napi kenan in syartiyah? Ya, jika wah neh. Saq berarti jika nike. Lamun dalam bahasa Indonesia, bahasa ente, setiap kata jika nike kan otomatis harus naraq maka. Nah. Misal maraq niki. Jika langit mendung, maka, kan jika pasangan napi? Maka. Maka hujan akan turun. Jika hujan turun, maka apa, Pak? Maka jeloqan harus dibaoq. Pokokn jika araq maka. Nah, di dalam ilmu gramatika bahasa Arab, arane setiap araq syartiyah harus araq jawab syarat. Nike. Setiap ada jika, ada makanya. Jika kamu bersyukur, maka akan aku tambah nikmatku. Jika araq makana. Syartiyah araq jawab syaratna. Tetapi coba saq kedua nah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu, jika kamu kufur, jika kamu tidak bersyukur, inget azabke pedih. Coba pikirin niki. Lamun manakala Deside Allah Ta'ala bemanik lamun bersyukur, langsung atau ndeq araq maka nah. Langsung, kalau kamu bersyukur, maka akan aku tambah nikmatmu. Tetapi jika kamu kufur, tidak bersyukur, adakah makanya? Nenten araq. Inget, azabke pedih. Ndeq naraq kata maka nah. Seharusne muni maraq niki, jika kamu tidak bersyukur, maka akan aku azab kamu. Seharusne meno. Laguq ndeq naraq kata-kata maraq nike. Jika kamu tidak bersyukur, inget azabke pedih. Ndeq naraq maka nah. Niki taoqn menarik. Nah, napi kemudian tejawab siq Al-Imam As-Sawi, bahwasanya lamun te bersyukur, lamun te bersyukur, langsung yaq teromboq nikmat nike. Ye pun, "La in syakartum la azidannakum." Lamun ilmu nahu araq lam taukid, romboq isiq nun taukid, nun taukid sakilah malik tie. Artine napi? Lamun bersyukur tetu-tetu yaq ke langsung romboq nikmat tie. Maraq nike model. Berarti langsung tejawab. Lamun te bersyukur, langsung wah yaq teromboq nikmat nike. Ye model. Laguq lamun te kufur, jaq ndeq naraq isin seboq kata-kata, "Kalau kamu tidak bersyukur, maka akan aku azab kamu." Kata-kata, "Maka akan aku azab kamu" ini tetep tehen, dibuang. Yang ada cuman kata apa? "Kalau kamu tidak bersyukur, maka inget, azabku sangat pedih." Nah, napi tujuan teteh kata-kata, "Maka aku akan azab kamu," siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sengaq maraq niki. Lamun te bersyukur, langsung teromboq ruen nikmat nike. Laguq lamun te kufur, ndeq te langsung teazab. Ndeq ne langsung turun siksa nike. Ndeq te langsung teazab. Kembeq? Tebeng tejeda waktu untuk taubat. Niki bukti napi? "Li'anna rahmatallahi sabaqa ghadbah," basen beliau. Sengaq kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melampaui murkanya. Berembe-berembe entan te gawe dose, berembe-berembe entan te kufur, berembe-berembe entan te gawe maksiat, masih jauh lebih besar saq aran rahmat kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-berembe dose entan, berembe-berembe kebeleq tegirang gawe maksiat, lamun wah tehadepin isiq kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dosa yang besar, maksiat yang banyak akan langsung sirna dengan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun sebabn, "La tai'asu min rahmatillah." Dendeq te sampai berputus asa dari kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngertiin maksud niki? Ngerti atau ndeq? Lamun te bersyukur, langsung teromboq nikmat nike. Laguq lamun te kufur, ndeq te bersyukur, langsung teazab atau ndeq? Ndeq, tebeng te kesempatan untuk bertobat. Niki bukti napi? Kasih sayang Deside Allah Ta'ala tipaq tiang pelungguh. Maraq nike model. Nangkaq saq ndeq lalo ngaji mangkin. Berarti nyangken kembeq tie? Nyangken tebeng, ndeq langsung teazab. Araq dengan saq nyangken maling montor bu bare-bare langsung misal dateng teker samberan. Ndeq naraq kan? Ndaraq cerite ni ya nah. Laguq inget, kesempatan nike araq harus tekadu untuk bertobat. Dendeq ie lantaran pelungguh kemudian seleke cemohan. Ah, ndeq ngelalo ngaji, mu kemai idap ketindoq masih doang ndeq keteazab. Mah, belanjut betindoq malik kemudian. Ndaq menonton. Ya, paham pelungguh niki? Niki taoq menarik kan ayat saq baruq niki. Inget, lamun te bersyukur, langsung ngen teromboq. Nah, bukti kita bersyukur adalah kita hadir di majelis niki. Alhamdulillah. Selanjutnya, salawat beriring salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia paling istimewa, manusia paling mulia, manusia yang tiada duanya, manusia saq paling penoq jasa ojok tiang pelungguh. Lamun te beketuan mangkin sai manusia saq paling beleq jasa, ndeq naraq saq paling beleq jasa daripada jasanya Deside Nabi ojok tiang pelungguh. Kemben? Lantaran beliau Islam, Islam saq jari mafatihul jannah, bagian dari kunci-kunci surga. Gara-gara beliaulah kita semuanya bisa merasakan indahnya di dalam dada kita ada Islam. Berkat perjuangan beliau, perjuangan beliau yang sampai menumpahkan darah beliau, air mata beliau tidak berhenti, tidak bisa kita hitung berapa tetes yang jatuh, keringat beliau setiap harinya nggak pernah bisa kering demi aden saq Islam niki bau tegak, aden saq Islam niki bau sampai ojok tiang pelungguh sami. Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia yang di padang mahsyar, yang manakala semua orang tengah akan dihisab, pada saat nika sudah terbuka lebar pintu surga untuk Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pun sudah berbaris-baris di gerbang surga, di dalam surga untuk menyambut Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan niki, dikatakanlah kepada Nabi, "Wahai Nabi, inilah surga, silahkan masuk. Malaikat sudah menyambut." Tesuruq tame, silaq tame. Suruq tame Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surga sudah dibuka. Tapi apa kata beliau? "Mbe umatke?" Silaq tame niki surga, umat bareh bae juluq. "Mbe umatke?" Ye doang basen beliau. Tesuruq tame ojok surga, ndeq beliau mele juluq lamun ndeqman jelas berembe nasib umat. Ye sin angenan ti side-side Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andene tiang, tiang Haji Zainul. Maraq nike entan tetawarang surga wah tebukaq beleq-beleq, kemudian otomatis bahkan leto kan ada kan bidadari kan. "Haji Zainul, niki silaq lumbar." Tuh dia, no, lamun tiang ces sudah tiang langsung tentang. Senine lupaq te langsung. No, bidadari lah sing. Lamun tiang lain Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suruq tame sai sin petaq. Mbe umat, masya Allah. Dan beruntunglah kita menjadi umatnya beliau. Umat beliau yang insya Allah kita semuanya akan mendapatkan syafaat. Selapuqan te melet atau ndeq mauq syafaat Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam? Basen Al-Imam Ibnu Abbas di dalam tafsir Ibnu Katsir. Karangan Al-Imam Ibnu Katsir, bahwasanya lamun model-modelan maraq tiang pelungguh niki tesebut zalimun li nafsih. Zalimun li nafsih dengan saq gawe dose endah, pahale endah araq saq isin gawe, kebaikan araq isin gawe, lalon ngaji maraq niki, laguq dose araq doang isin gawe endah. Kan lueq te maraq-maraq nike kan? Dose tecampur kance kebaikan. Dose-dose entah itu dosa yang disengaja ataupun ndeq tesengaja, ndeq tetaoq entan no dose. Mbe contoh dose, misal maraq nike inaq-inaq te girang jagene, nyangken pire isin pemuriq semamene, selakianan. Bu, sakit angen semamene, muni nangken pemuriq ke. Paran ndeq dose ne lamun sakit angen semamene. Apa karing separo? Aduh, ateq udah. Sediah ngentut. Nyangken pemuriq semamen. Malik isiq entahanan juluq. Siq entahan juluq pas kumpul, sin kumpul anginen. Bu isin pren maraq montor. Rem. Paran ndeq dose maraq nike. Nah. Girang de meno tentu tini siq semame de. Hah? Lamun ite leq sama si kocet girang te bejoraq, sediah te ngentut, langsung te bait aparan, tabeq ampure, lengan buit langsung te lepas leq julu idung batur te. Wes, sudi te. Ambun tie. Aduh, ie paling beleq entan keleleq ie entan. Astagfirullahalazim. Ndeq teganggu mendie entan. Iya, aran kanak-kanak. Wah, ndeq tekanggo mun tiang tan. Sebalonnya kita sembahyang, ya, isin pemeno. Ya, ntan batur-batur tanah. Nyangke tesujud, mampusin letik telor teh. Tuh, kan angka saling andang. Ndeq tekanggo mun tiang tan. Oh iya, aneh ndeq angkane tijoq batur, ndeq tekanggo tijoq batur teh. Engkah menonton, nah ni, inget nih, inget nih, inget nih, ariq kah? Ingat, termasuk tempat paling berbahaya, tempat yang bisa mendatangkan laknat Allah lamun tebejorak-jorak nyangke ibadah. Terutama ibadah sembahyang. Ndaq baik nyangke bejorak-jorak nyangke sembahyang je. Separo ite nyangke asyhadu an la ilaha illallah nyangke dah tahiyat. Bu sediah entama iman sin pemenek bu cuit tunin. Ndeq tekanggo maraq nike. Ndeq tekanggo. Hal yang berbau ibadah baruq nike ndeq tekanggo te main-mainin, ndeq tekanggo te bejorak-jorak. Dekat sekali dengan laknat Allah. Bahaya sekali laknat niki ya. Laknat niki ya model azab ndeq langsung entun. Sediah juluq tadeq te, tadeq te juluq. Bahkan teperatas te juluq, lamun wah leq atas tat iya ampun te penepuk. Tetimpoh te, aneh. Nyakit atau ndeq? Mbe lebih nyakit atau teriq leman taoq saq atas atau taoq saq bawaq? Saq atas saq lebih nyakit. Iya model laknat. Terus aran laknat niki ya dah. Ndeq nite doang saq ngerasaan pahit getir azab. Laguq milu nendah anak keturunan te kene. Angkaq ndaq bae. Ya termasuk taoq te harus berhati-hati. Ibadah semaraq sembahyang nike dendeq te sampe jorak-jorak ini ya, ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo. Bahkan leq video araq dah ngengat endah niki. Dengan rukuk, mbe lain dengan rukuk nunduk. Julu kan, nie jejok muri. Apa ranti ya? Kayang. Iya entan ruku. Separo sujud. Sujud kan otak te leq bawaq kance nae tendah milu kan. Nie jaq sujud otak kendong leq bawaq, nae jok atas. Aneh bayangin berembe entan. Araq nike modelan ya Allah, nauzubillah min zalik. Pokok ndenen bae maraq nike model te bejorak ndeq kanggo. Termasuk endah kalimat-kalimat yang suci, dendeq toloq-oloq dekat dengan laknat. Ngebang mangkin, kebetulan suara saq ngebangan. Ya, dan ngebang solahan be suara bembeq unin. Ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo kalimat-kalimat yang suci, termasuk endah orang-orang yang suci. Apa kenen orang-orang suci? Maraq tuan guru, alim ulama, saq nyangke berjuang pinaq madrasah misalnya, ndaq bae toloqan. Ndaq bae sampe tepesakit, ndaq bae sampe tegirang pelengeq, ndaq bae sampe tegirang mate perjuangan wahane, harus tedukung. Bahaye kembene. Laknat Allah endah araq leq nike lamun tesampe mate perjuangan dengan saq maraq nike. Onyaq-onyaq. Saq aran laknat nike ngeri. Ani angkat tos lain. Apa baru ah? Aneh, lupaq deh dah. Miluan dong tiang lupaq endah. Apa baru satu bahas? Entut doang ke sini. Ah, maraq nike. Bersyukur, bersyukur terus. Apa baru lain? Ah, Rasulullah. Nikilah Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu memikirkan umatnya, yang begitu memikirkan kita semuanya sebagai umatnya. Harus deh bersyukur, soalnya kita menjadi bagian daripada umatnya beliau. Di dalam kitab Khasais Al-Ummatil Muhammadiyah, sebutan niki salah satu keistimewaan umat yang bernama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah Nabi Isa alaihi salam bedoa ojok Deside Allah Taala, aden saq berembe, aden saq tekican jadi bagian dari umat Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, sekelas Nabi Isa apa doa, mudah-mudahan bau jadi bagian dari umat Nabi Muhammad. Si luar biasa umat Nabi Muhammad niki. Tekabulang atau ndeq doa Nabi Isa ne? Tekabulang atau ndeq? Tekabulang. Buktinya napi? Nabi Isa sampai sekarang ndeqman ninggal, masih nirup. Mbe taoq beliau? Hah? Mbeton bebale, mbeton begubuk. Tu Mekah jaga diangkat ke langit. Leq langit taq beliau niki. Piran enton? Lemaq dimin Dajjal datang, maka Nabi Isa pun akan turun. Beliau turun bukan sebagai seorang nabi, tapi beliau turun sebagai bagian dari umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikabulkanlah doanya. Beliau niki menunjukkan betapa mulianya umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita alhamdulillah menjadi bagian daripada umatnya beliau, pemilik hati yang luar biasa, pemilik keistimewaan yang tidak ada tandingannya. Beliaulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian, ada sebuah ungkapan ulama yang berbunyi, "Inna min na'imid dunya yakfikal Islamu ni'matan." Bahwasanya leq antare ruen nikmat saq sampun tepentun leq bawen dunie niki, cukuplah nikmat yang bernama Islam ini menjadi nikmat yang sesungguhnya. Saq maraq atur tiang baruq, ndeq naraq nikmat saq lebih tinggi daripada nikmat Islam niki. Artine napi? Dendeq sampai telepas Islam niki leman dade ente. Ndaq bae. Berembe-berembe entan kehidupan mewah jagene saq tetawarang, pokok melepas Islam niki. Berembe jagene ruen jabatan saq tetawarang, pokok engkah Islam, pokok tame Kristen, ndaq bae sampai telepas Islam. Kemben? Islam nikilah syarat tetame ojok surga, bahagia kemudian leq akhirat. Lamun ndeq naraq Islam leq dade ente niki, berembe-berembe entan solah pegawean leq bawen dunie, percume. Kemben? Meno entan te mate, abadi te langsung leq nerake, abadi te. Kehidupan saq sebenar mbe ane? Kehidupan nani atau kehidupan eraq setelah te mate? Sementare te doang leq bawen dunie niki, ndeq te yaq ngoneq. Kullu atin qarib, setiap yang akan datang nike teitung dekat, teitung rapat niki. Meno endah kematian, kematian akan datang. Ketika kematian sudah datang, maka artinya kehidupan yang sebenarnya sudah tiba. Yang kalau kita bahagia di kehidupan setelah kematian, tetu-tetu entan te bahagia, tetu-tetu entan tersenyum. Laguq mane lamun te susah, sedih, menderita, malang leq kehidupan setelah kematian, leq akhirat, maka artinya di sanalah kita menderita dengan menderita yang sesungguhnya. Ape karing lamun sampai teninggal dalam keadaan ndeq Islam? Nauzubillahi min zalik. Kemben? Abadi leq nerake. Kehidupan setelah kematian niki adalah kehidupan saq ndeq naraq tutuqne. Ndeq naraq dengan mate leq akhirat. Ndeq naraq dengan bedoe batesan pokok leq akhirat. Selama-lamanya. Inget niki, dengan saq mate kafir, dengan saq mate ndeqn Islam, selama-lamanya leq nerake, ndeq naraq en rase aran surge. Ane, berembe kesedih tene. Malang, kerugian yang sesungguhnya adalah kerugian orang yang meninggal tidak dalam keadaan Islam. Ie pun sampai manik Deside Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dendeq em sampai mate kecuali dalam keadaan Islam. Nah, nike ketuan Deside ariq-ariq tang. Sanine. Ketuan. Taoq Jennie Blackpink? Taoq Blackpink? Ah, taoq. Side. Adiq tang. Taoq mbe? Lisa, Lisa, side kenal Lisa? Apaq ke Lisa tie? Hah? Lisa Blackpink kan? Hidup mewah atau ndeq? Sugih atau ndeq? Terkenal atau ndeq? Islam atau ndeq? Nani mele atau ndeq betukahan? Side jari Lisa Blackpink. Laguq ndeq Islam. Nah, ndeq tesampe mele. Percume sih bahagian leq atas dunie niki. Inget. Berembe-berembe entan te bedoe alasan untuk tersenyum, kepenoq alasan untuk bahagie, sengaq saq sugih jagene. Inget niki dunie pasti yan sirne. Ndeq surge niki. Paham kene niki? Berembe-berembe te bedoe hal yang membahagiakan percume leq bawen dunie niki, kembe niki dunie ndeq surge, pasti en araq akhirne kebahagiaan niki. Meno endah side saq susah, saq sedih, saq jagenan ndeq nini cemoh idup leq bawon dunie niki, susah-susah diriqn, aiq maten tetep ngelek, utangan penoq gati jagene. Laguq inget, niki dunie ndeq nerake. Artine penderitaan side ne pasti akan berakhir. Pasti akan ada saatnya kita akan berakhir penderitaan niki. Kenapa? Niki dunia, bukan neraka. Paham? Piran kemudian tempat kita akan bahagia dengan bahagia sesungguhnya besok ketika kita sudah berada di surga. Inget niki. Lamun temate dalam keadaan iman, lamun temate dalam keadaan Islam, berembe-berembe ruen dose leq niki, pasti yaq te doang dait saq aran tame ojok surge. Pasti tiaq doang tame ojok surge. Pokok temate dalam keadaan Islam. Ya, bun Islam niki teparan kunci, kunci surge. Meno. Kemudian, apa juga kata-kata niki? Wa inna minas sugli yakfika ta'atu syuglan. Di antara rupa pegawean-pegawean dunia, di antara kesibukan-kesibukan yang ada, cukuplah ketaatan menjadi kesibukan yang sesungguhnya. Napi kene? Jagane sibuk laloq, jagane untuk si pegawean dunie te. Bedoe te jagane pegawean saq piaq te sampai sibuk laloq. Pokok inget, kesibukan yang paling tinggi adalah kesibukan untuk mengerjakan ketaatan. Artinya maraq meniki, dendeq sampai gara-gara pegawean dunie te, kemudian lupaq te atau lepas te pegawean taat. Dendeq sampai maraq niki. Contoh, misal niki jaq biase taoqn berlaku maraq-maraq saq jari TKI ya nih, terutama saq begawean leq Korea. Separo isiqn begawean, telarang isiq bosen sembahyang. Kembene ngebis-ngebisin waktu. Terus kemudian segera gara-gara te petaq kepeng, gara-gara pegawean maraq nike, kemudian telepas sembahyang te. Nauzubillahi min zalik. Kesibukan saq paling tinggi tetep adalah ketaatan. Dendeq te sampai ndeq taat gara-gara te petaq dunie laloq. Leman peteng sejangke peteng malik isin petaq kepeng, laguq ndeq gaweq ketaatan, isin lupaq sembahyang, ndeq lalo ngaji. Percume saq maraq nike. Maraq niki model ungkapan. Dendeq sampai petaq rezeki, laguq isiq te impet lawang rezeki nike. Dendeq te maraq nike. Percume. Ndeq berkah rezeki saq maraq nike. Sekali-sekali dendeq te petaq rezeki dengan cara kembe isiq te impet lawang rezeki nike. Ndaq sampai te maraq nike. Insya Allah rezeki nike jaq pokok te wah taat, wah te syukur maraq baruq nike, insya Allah. Nie sendiri yang dateng ruen rezeki nike. Maraq nike. Sekali-sekali, di antara kesibukan yang ada, kesibukan yang paling tinggi haruslah apa? Ketaatan. Lanjut yang ketiga. Wa inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan. Kemudian di antara pelajaran yang ada, cukuplah kematian menjadi pelajaran yang sesungguhnya. Dan kedua, pelungguh selapuqan, yaq temate atau ndeq? Pasti. Araq saq paran diriq ndeqne mate-mate? Angkat ime. Pasti yaq temate doang. Seharus sebagai manusia saq tesadar yaq temate doang. Kita sadar kita semuanya pasti akan mati. Kita sadar pasti akan datang saatnya akan dicabut nyawa kita, akan kita dimasukkan nanti ke dalam kubur, akan ada nanti pertanyaan di sana. Seharusnya kalau kita sadar bahwasanya nanti pasti akan kita berada di antara masuk surga kah atau masuk neraka. Karena tiang pelungguh selapuqan pasti yaq temate, harus seniki cukup jari peringetan te. Adeqn saq te dendeq gaweq saq piaq Deside Allah Taala murke. Seharus cukup nike jari peringetan te, adeqn saq leq bawon dunie niki teirup solah-solah sesuai dengan aturan leman Deside Allah Taala. Seharus maraq nike. Ye atau ndeq? Dan ndeq inget, saran kematian niki ndeq mesti harus, apa te uni, harus tetoaq, ampoq te aru mati. Ini kan biasa saq dedare, saq bajang endah mati. Kanak bayi ini saq mati. Ndeq nape harus sakit doang endah juluq ampoqan mati. Intinya kematian itu adalah ketentuan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pasti tiang pelungguh sami selapuqan iaq doang idapan. الموت باب وكل الناس يدخله. Jadi, yang namanya kematian adalah pintu dan kita semuanya wajib akan masuk ke dalam pintu tersebut. لا يستأخرون ولا يستقدمون. Saran kematian niki endah ndeqn bau tepemuriq, ndeqn bau tepejuluq. Batur, misal, nyangken gati mantep entan nyengkeng nai. Apa jaq bahasa halus nai? Nah, nai wah deh. Nyangken nai, baruq saq sugul sepeleng, tiba-tiba dateng malaikat maut. Tao te regaqan. Malaikat maut, baruq gati sepeleng saq sugul niki. Kaki sepeleng doang malik, atau kaki sebongkel doang aneh. Tao te regaqan maraq niki malaikat maut. Pokok lamun wah iye tao janji nyawe te, maka dakan sepeleng saq sugul, pas saq sugul sepeleng niki, iye tao ne tebait nyawe. Iye model kematian. Berembe lamun tao mate dalam keadaan berot? Pasangan pempes. Nikalah model kematian yang pasti tiang pelungguh semuanya akan mengalaminya. Karing mangkin harus tersadar sebagai manusia saq tao diri tiaq temate, harus solah-solah pegawean, tangkaq ndeq te sampai lueq akal te. Ndak. Sebagai seseorang yang mengingat kita semuanya akan mati. Lamun tuah mate, tentunya yang kita inginkan adalah napi? Kehidupan saq solah. Kehidupan saq indah. Berembe entan mangkin care arin saq temauq kehidupan saq maraq nike, kehidupan saq solah, kehidupan saq menjadi impian semua manusia, kehidupan di mana kita semuanya merasakan indahnya menginjakkan kaki di tanah surga. Berembe entan mangkin? Boleh gawe ketaatan. Termasuk endah care entan adalah napi? Melalui bije jari te sebenarne endah. Jagene ite sebagai dengan toaq. Ngaji masih tegirang kelecang. Sembahyang tejagene masih saq wajib-wajib doang. Atau bahkan jagene ini saq ndeq sembahyang separo. Jagene ite sebagai inaq jaq endah. Girang tebegosip leq boq-boq. Girang teraosin icuk imuk. Intine jagene penoq lah aneh dose te. Laguq inget, lamun te bedoe bije saq solah, saq soleh, insya Allah. Karena nike iye endah bau piaq tetame ojok surge. Tetu niki lueq gati kisah, lueq gati kisah. Termasuklah yang terdapat di dalam kitab Al-Imam Fahrur Razi, judul Mafatihul Ghaib. Nike leq pembahasan basmalah ke-17 perasaan tiang. Ada kisah Nabi Musa, Kalimullah Musa alaihissalam. مر موسى عليه السلام في الصباح. Jadi cerita maraq niki. Nabi Musa nyangken lampaq-lampaq waktu saq kelemaq. على قبر رجل. Ie liwat leq sopoq kubur. فوجده يعذب أشد ما يكون العذاب. Isiq ndait isi kubur nie nike nyangken teazab dengan sekeras-keras azab, sepediq-pediq azab nyangken teazab isi kubur tie. ومر عليه في الليل فوجده ينعم أشد ما يكون النعيم. Pas kemaleman, malik liwat leq kubur nike. Laguq ternyate isin dait, isin kubur nike nyangken tebeng nikmat dengan setinggi-tinggi nikmat, seindah-indah nikmat. Kemudian benganlah Nabi Musa عن تغير حال الرجل. Kemben ini berubah, kelemaq jaq nyangken teazab, bu kemalem kemben tebeng nikmat yang paling indah. Fasa'alallaha Musa. Kemudian dia pun bertanya, dia pun meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, an taghayyuri halir rajul, kembe ninin berubah ne. Kelemaq jaq isiq dait nyangken teazab, kembe kemalem jaq tebeng nikmat, kembe ne. Apa nin tejawab kemudian isiq Deside Allah Ta'ala, "Ya Musa, inni istahyaitu an u'azziba abdi tahtal ardi wa ibnuhu yastaghfiru lahu fauqal ardi." Wahai Musa, ndeq ke semel ilaq ke untuk azab hamba ke leq bawaq kubur, lamun leq atas tanaq anak ke nyangke nunas ampun untuk nie. Aneh. Gara-gara anak ke nyangke nunas ampun untuk nie, semule nyangke teazab. Laguq gara-gara nunas ampun anak ke langsung engkah teazab tebeng nikmat. Kembe ndeqn semel yaq teazab. Hadis kudusi niki. Gara-gara apa? Bedoe bije saq ngendeng ampun untuk dengan toaq. Angkat side anak-anak ke, adik-adik ke. Girangan angkat tunas ampun untuk dengan toaq. Ndeq ketungkulan endeng kepeng doang. Tetu. Pertanyaan, berembe mangkin adeq saq tebedoe bije saq soleh? Cerita terakhir. Ah, mangkin nang jawaban. Oke. Susah atau ndeq lamun bedoe bije saq noaq? Ngendeng kepeng, apa unin? Inaq tesuruq ke nyugulang baksonisasi unin. En si lalo ngakan bakso. Unin baksonisasi, tejajah te. Araq cerita niki. Ada seorang senine semame, suami istri, bejanji kance due. Apa unin bejanji? Lamun tebedoe anak, lamun tekican bedoe anak, pokon anak nike harus tedidik jari dengan saq alim soleh. Al-qiyamu bihi bil hasan. Harus pokon tedidiken, harus tedukungen adeq saq jari kanak saq solah, soleh. Ye unin bejanji senine semame ni, lamun bedoe anak. Padahal ekonomi nyangken susah, kepeng ndeq naraq, miskin gati. Senine semame ni, laguq bejanjin, berusahen adeq saq tekican anak, kemudian anak nike en piaq jari dengan saq soleh, solah nike. Singkat cerita, lahirlah kanak nike. Bu, ternyata amaqan mate, ninggal amaqan. Apakah kemudian yang terjadi? Apakah kemudian senine saq tebilin isiq semamen, kemudian senine ne engkahan mele lanjutin perjuangan saq baruq nike untuk menjadikan anak yang soleh solah? Laguq ternyata dakaq mate semame ke kamu nin kene anak ke saq masih bayi harus tetep tumbuh jari kanak alim saq soleh, kedukung pokon tumbuh jari anak saq alim soleh. Malik, apakah kemudian ujian berhenti sampai sana? Ternyata ndeq. Menonton agak beleq kanak niki, Bu, tiba-tiba buta. Sedihlah kemudian inaq tie. Apakah kemudian karena sedihnya, karena susahnya dia berhenti, kemudian apakah dia putus asa? Aneh momen ni lalo jaq ndeq wah ne jari kanak alim saq soleh, masih doang jaq buta. Ternyata ndeq. Dakaq kamu buta, harus pokok jari alim saq soleh, berembe-berembe entan ke, tetep eke usaha adeq saq jari kanak alim saq soleh. Berkat doa saq bilang jelo inaq nene, berkat perjuangan saq tetep percaya kepada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya ternyata apa yang terjadi? Allah cabut penglihatan kanak niki, laguq ternyata kanak niki tekican bedoe ingetan saq solah, ingetan saq luar biasa. Lamun nen tebaceang, tepedengahan Al-Quran, langsung wah isiqne hapal. Sekeq bungkul tepedengahan, sekeq bungkul langsung isiqne hapal. Ye entan tebales isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cemohonlah inaqan, siq cemohon kemudian terserahlah kanak ne untuk ngaji ojok sopoq guru. Guru kanak ne, Bu, kagum lalo isiq kanak ne, sengaq saq bedoe apa? Ingetan saq luar biasa. Apa-apa tebace isiq gurun, apa-apa tesebut isiq gurun, langsung doang inget, hapal isiq kanak ne, kagum ento kanak ne. Akhirne apa kemudian unin bepesen to kanak ne? Kisah nyata ne. Apa unin kene kanak ne? Nani jaq, engkah belajah Al-Quran leq aku. Allah sugul to belajah hadis, unin kene kanak ne. Ulen terus kanak ne. Isin baraq inaq, inaq, unin. Apa anak? Siq guru ke tesuruq ke engkah belajar Al-Quran, tesuruq ke nani belajar hadis. Nangis terus inaqan. Apa sin tangisin, apa sin sedih? Kamu no bute, anak ke berembe entan yaq pelajari hadis. Hadis nike salah satu syarat utama tu untuk jari ahli hadis, haruslah talaki, haruslah bertatap muka langsung kance guru. Nani berembe lamun bute mene. Laguq ie unin guru keno pokoqn tetep ke mele jari hadis. Sedih dengan toaqan, sedih inaqan, bu langsung tame ojok kamar, isin kelat sejadah, nangis-nangis bedoe ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sembahyang, sembahyang tahajud. Pokoqn bilang jelo bedoe kanya. Nape kemudian doe dengan toaqan ne? Ya Allah, mudah-mudahan aneh aden saq anak ke engkah bute, aden saq tekican bau begitaq. Singkat cerita, pada suatu malam setelah bedoe maraq nike ngandoten. Ghalabahan naum. Ngandoten. Ngandoten terus mimpi ne. Mimpin tedatangin isiq Ibrahim Khalilullah, Nabi Ibrahim. Tedatangin inaq isiq Nabi Ibrahim. Apa kemudian basen Nabi Ibrahim di dalam mimpi nike? Ya hadhihi qad raddallahu ala ibniki basarahu. Likasrati bukaiki wa kasrati du'aiki. Apa unin Nabi Ibrahim? Wahai anu, unin. Wah saq tetulakin isiq Deside Allah Taala penggitaq anakem. Sengaq em saq bilang malem lueq laloq entanem nangis, sengaq saq lueq laloq entam doean anakem. Nani jaq wah tetulakin penglihatan anakem. Bu langsung ngase inaq nane. Bu langsung lalo cek ojok kamar kanakene, isin dodoqan kanakene, bu ternyata kanakene tetun baun begitaq. Siapakah anak ini? Anak niki kemudian ternyata menjadi ahli hadis nomor satu. Kemudian anak ini ternyata bahkan mangkin masih tersebut aran. Tiang pelungguh taoq sai kanakene, tiang pelungguh taoq aran kanakene, tiang pelungguh girang dengah aran kanakene. Kanakene ternyata pada suatu hari dia menjelma menjadi imam hadis nomor satu, paling tinggi, penulis kitab nomor dua terbaik sepanjang masa. Kitab saq paling tinggin Al-Quran, bu nie tulis kitab saq nomor dua tinggin setelah Al-Quran. Siapakah dia? Dia adalah Al-Imam Bukhari. Imam Bukhari ya cerita ni. Jari ahli hadis nomor satu, penulis kitab Sahih Bukhari. Kitab Sahih Bukhari, kitab nomor dua setelah Al-Quran. Berarti tulak ojok peketuanan inaq saq baruq nike. Berembe entan taden saq bedue bije saq saleh. Berarti kuncin lamun leman cerite niki napi? Kasroti buka, kasrotil buka, wa kasrotid du'a. Apa kenane? Lueq-lueq entan tangisin anak tie. Adeqne dendeq de kanak abot. Adeq mbe aneh. Keduaan masih jua aja. Nie adeq nerake, ndeq naku. Dendeq maraq mentie entan. Dendeq maraq mentie harus tesedih kita anak te tele, harus tesusah lamun anak te tele. Terus kemudian apa? Kasroti doa, kereng-kereng doangan. Ie entan, nangkaq side, lamun mele jari kanak saq pacu, suruq inaqm tetep doang. Beng inaqm kepeng, inaq pokoqm tetep doang ke kebengm kepeng. Kebalik. Pokoqn intine berembe entan adeqn saq inaqm tetep doang. Harus ite saq sadar sebagai dengan toaq. Da'watul walidi li waladihi kada'watin nabi li ummatihi. Doe dengan toaq ojok anak kan sejajar setara dengan doe Nabi ojok umatn. Saq ndeq niniq tetolak. Lamun Nabi wah bedoe untuk umatn, ndeq niniq tetolak. Doe dengan toaq ojok anak ndeq niniq tetolak. Angkaq solah-solah entan doang anak, ndeq biji jari ndeq. Angkaq ie pokoqan ndeq de sampe seneng lamun bedoe biji jari saq tele. Tetep doang, harus de sedih lamun tegel HP doang misal gawe. Harus de sedih, harus de susah. Kemudian kerengan doang, muli suruq nengkah tegel HP maraq nike. Biase lueq dengan toaq saq cuek. Lueq kan, pokoqn. Pokoqn nie wah pacu aneh dengan toaq aneh, kedoan anak kejaq. Nie nyangke jari dengan toaq nyangken sujud leq atas sejadah. Anaken nyangke sujud leq atas beraye ne. Selon ada doang. Nauzubillahi min zalik. Model dengan toaq saq maraq mentie nih. Dengan toaq saq adeq ka anaken jari tele. Ye lemaq lamun anaken tame nerake, ndeq neq mele mesaq anaken tie. Langsung komplain to malaikat. Malaikat ndeq kemele lamun mesaq ke doang tame jok nerake. Aku jari tele, aku jari girang gawe dose sebab nie sin tijoq dengan toaqen. Ndeq care mele didik jari dengan saq soleh. Sengaq nie sin tijoq dengan toaqen. Ndeq mele serah aku ngaji ojok tuan guru no. Sengaq nie sin adeq ke jari mene. Lamun meno jaq, tenaq endah nie ojok nerake bareng aku. Ie unin komplain lemaq anak te. Aneh. Masih de mele adeq anak de anu. Paksa lalo ngaji. Dene beng tegel HP bahaya, HP tie, ie saq nyedaq lalo sekarang HP. Coba periksa. Nauzubillahi min zalik. Uiq niki, niki. Saq bedoe YouTube, saq girang moye, insyaallah dait cerite niki. Araq kanak, kanak. Kanak, kanak SMP malik ampoq, kelas 1 SMP. Kanak kelas 1 SMP, mame, nyangken moye TV, ampoq kepireman, nyangken mene peler HP ne, kepireman, nyangken moye TV, leq julu TV meno. Lalu kemudian iseng inaq ne bait HP ne isine ceken. Nauzubillah min zalik. Ape isi, entan kirim, saling kirim pesan to anu, beraye ne. Tao nape unin beraye ne, inaq? Ape jauq niki bahase ande niki, kengerin. Pokoqn intine, ternyate anaken saq SMP tie girang bezine. Isiq beraye nyangken techat. Meni unin beraye, nape ngeri kayak bahase ande niki. Meni unin beraye, beraye ampoq kelas 3 SMP, beraye. Kelas 3 SMP, ape unin beraye nyangken, meni unin, bisa nggak kita menu-menu, main jaran-jaranan? Iya, unin saling tulis pesan, anu, kanak SMP niki. Bu, ape unin beraye? Oh, maaf. Maaf, sayang. Nyangke ke haid. Laguq saq bawaq ke ndeq bau bekadu, saq atas masih iniq. Ih, kenyering te kan? Angke. Iya, unin. Ih, kenyering te. Kanak SMP nike, tetu nampoq ne viral. Toq salan side doang de girang boye YouTube, iya. Angkaq coba nani periksa HP anak de. Terangke araq unin kance beraye, wah, unin to. Bahaya. Ndaq saq de dait kemudian leq HP anak de, sayang, unin. Aduh. Coba periksa, periksa HP mah. Pokon bahaya siq saran HP tie, bahaya gati. Iya, lueq girang kanak jari sede. Mangkin malik saq paling beleq uji coba tendah gara-gara HP niki, ya Allah. Iya, lamun te ceritanya ngeri te. Pokon onyaq-onyaq aneh, pokon. Syukur-syukur tangkaq lamun bedoe bije saq tepondokang. Lamun wah tepondokang, ya insyaallah ndeqne tebeng tegel HP. Dan niki araq pondokan nggih? No. Serahan mondok kangkaq. Tebeng nate tegel HP laguq. No, kan bagus die. Iya, entan. Dendeq beng tegel HP. Lamun bedoe HP jaq jual. Lamun ndeq mele jaq beng tiang, tiang jualan deh. Untuk tiang laguq. Berarti ya entan, lamun temele bedoe bije saq solah, saq soleh, kereng-kereng doang. Dendeq bengen gaweq saq ndeq kena, dendeq bae ya nah. Iya, surge nerake te bije nike. Iya, jari surge nerake. Ente lamun ternyata berhasil terdidik jari kanak saq soleh, kanak saq solah, ndeq nie doang yaq tame surge, ite endah. Bahkan ape karing, lamun sampai bau hafal Quran, Masya Allah, syafa'ahu fi asyaratin min baiti ahlihi qad wajabatin nar. Ape kene? Lamun tebedoe kanak saq bau hafal Al-Quran 30 juz, Apa kemudian kehebatan kanak niki baun tenaq dengan toaqan ataupun sai-sai keluargane 10 untuk tame ojok surge, saq sebenar wah positif tame nerake. Ane. 10 dengan. Baun syafa'ahu fi asyaratin min baiti ahlihi. Baun tenaq 10 keluargen untuk tame ojok surge. Isin tenaq ojok surge. Baun. Kanak nike. 10 ane, kire-kire lamun kanak niki, 10 tebeng, ane, tenaq 10 keluarge untuk tame ojok surge. Kire-kire sai saq paling julu en tijoq? Inaq amaq dait papuq. Sai endah saq biayaan pasti, iye endah. Pokon sai, angkaq lamun tebedoe bije, nah. Nape pokon keluarge endah araq saq hapal Quran. Solah-solah entan to nie, bengen kepeng, isine beli pentol. Beng nape aden saq melen tijoq ite endah eraq untuk milu tame ojok surge. Iye entan. Iye kehebatan lamun hapal Al-Quran. 10, 10 ane. Lueq nonton deh 10. Lueq kan. Bahkan dengan toaqan ape? Dengan toaqan bahkan ulbisa taj dauhu ahsanu min daui syamsi fi buyutid dunya. Dengan toaqan yaq tepasangan mahkota, saq mahkota nike bercahaya, yang cahayanya lebih indah daripada matahari yang bersinar di dunia ini. Sering bedoe bije saq hapal Al-Quran? Sering. Nah, 10. Berembe entan jari dengan toaq, maraq baruq noh. Kasratul buka wa kasratud du'a. Kereng-kereng, ape, doain ye. Kance lamun ye gaweq saq salaq, dendeq rido, pokokne dendeq decemoh lamun ye gaweq saq salaq. Harus desiliq kan meno. Harus. Lueq pokokne cerite sama nike dengan toaqan biase, bace Al-Quran masih begagaq, laguq bengaqan. Leq akhirat, mbe leman ma wajadtu haza, kembe ketebeng saq mene laloq kehebatan. Ape ninte jawaban isiq malaekat terus? Sengaq mesaq bedoe anak saq tetep doeang. Endah jari side ariq-ariq tang, inget. Isim kangen atau ndeq dengan toaq? Kocet suare. Ulang, isim kangen atau ndeq dengan toaq? Berembe entan? Hah? Cukup muni, "Inaq, I love you. Amaq, I miss you." Ndeq cukup maraq nike doang, harus membuktikan dengan tindakan, harus menjelma jari kanak saq pacu. Inget ne, lamun ndeqm tao banggeang dengan toaq, minimal dendeqm pesedih dengan toaq. Dendeqm petangis, petangis saq berembe, dendeqm sampai petangis dengan toaq leq akhirat. Sengaq saq dose isiq em gaweq, ndaq bae. Lamun tetu-tetu kangen toaq inaq amaq em, mulai nani harus kejari kanak saq pacu. Ye entan. Siap atau ndeq? Oh, ni sepin. Siap atau ndeq jari kanak saq pacu? Siap atau ndeq ye jual HP? Ini mele jari kanak pacu laguq ndeq siap jual HP. Alah, jaq ie doang jari penghalang. Aduh, aneh ya, naro asar niki. Wallahu a'lamu bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Doa. Ya. Angkaq sengaq saq nyangken terakhir harus dengkah. Sengaq naro ngebang. Napi acara terakhir baruq niki? Silaq.